No siema YouTube'owe świry, ja jestem Niklaus, a to jest jedyny w swoim rodzaju profesjonalny i dosłownie niespotykany nigdzie indziej materiał z wersji beta gry piątek 13, czyli po angielsku Friday the 13th. I właśnie ktoś wezwał policję. I o co w tej grze chodzi, moi drodzy? Chodzi o to, że nas jest tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uciekinierów i jeden Jason. I my mamy uciec, a on no ma tak zrobić, żeby my nie uciekli. Czyli zasady są mega proste. My się możemy tutaj, jak widać, na przykład barykadować, możemy oknem, możemy drzwiami, możemy przeszukiwać, możemy szafki przeszukiwać, możemy się chować do szaf. O, zademonstruję wam. Proszę, pyk. I tu patrzymy sobie przez jakiś tam kuklok, możemy wstrzymać oddech i w ogóle. Ktoś wszedł. Ale to chyba nie Jason. W ogóle na uwagę zasługuje tutaj wykonanie w tej grze najważniejszych atrybutów kobiecych. Oprócz twarzy, twarze są takie se, ale te atrybuty w postaci tak zwanego, no powiedzmy, prawda, wiecie o co chodzi, naprawdę wykonane dobrze, tylko animacja troszkę się dupczy, ale to nie jest, to jest do poprawy. To jest wersja beta, dostałem kod od twórców, mam nadzieję, że wszystkie te newralgiczne rzeczy poprawią, bo gra ma, przynajmniej mi się wydaje, bardzo spoko potencjał. Nie udało mi się jeszcze grać jako zabójca, póki co tylko jak uciekinier. Mamy ich kilku, każdy ma swoje perki, zabójca też ma swoje perki. Mamy różne modele Jasona do wyboru. I w ogóle. I próbujemy tu znaleźć coś, co by się nam przydało. Mapa jest całkiem spora. W każdym razie dużo większa od na przykład Dead by Daylight. Generalnie jeżeli uda im się poprawić te błędy, to gra ma szansę na bycie dużo fajniejszą od Dead by Daylight, szczególnie w przypadku jak się będzie w nią grało w tak zwanej ekipie, czyli ze znajomymi. Chociaż tu jest coś takiego, że jak podejdziemy blisko naszego tutaj towarzysza, nie chodzi mi o takiego towarzysza jak ze Związku Radzieckiego, tylko że kamrata w sensie. O, na przykład taki scyzoryk. To wtedy można na przycisku T z nim sobie rozmawiać. Nie wiem, czy to słyszy nasz oprawca. Prawdopodobnie jest to możliwe. Dobra. Ja bym teraz... Ktoś został właśnie dopadnięty. Mamy tutaj, jest kilka sposobów ucieczki, widzicie? Możemy wezwać policję, możemy spróbować auto naprawić. No i generalnie to jest spoko, że nie tylko jedna, ale kilka tutaj jest sposobów na wydostanie się. No bo tu pan podpowiada, żebyśmy policję... Żebyśmy sobie poczekali, aż policja przyjedzie. Maczeta. Maczetą się można chyba prawdopodobnie obronić. Słyszysz, sam może też do ciebie mówić, tak? A, okej. A może to on mówił właśnie? Kurde, nie wiem. Zgłupiałem już, powiem wam. No, gra działa na Unrealu Engine 4, nie wygląda najgorzej, nawet całkiem spoko. My spróbujemy się dostać tutaj bliżej naszych kolegów. W prawym rogu w prawym rogu mamy mapkę dolnym i tam jest też stamina, ona się strasznie szybko wyczerpuje i te postacie, którymi tu gramy, są chyba tacy ci stereotypowi. O kurde, idzie Jason. O nie! Nie dorwiesz mnie! O nie! Co mam robić? Co mam robić? Nie do sracza! Skakaj! Wydupiamy! Break free! Wydupiej! Dziocha! Dziocha pitej! Dziocha! Nie! Zaraz mi się stamina skończy! Dziocha wydupiony! Break free! I want to break free! I want to... How do we know where the cops come? Jak rzeczę napis, chyba mi się nie udało. Ale podglądajmy, jak idzie moim towarzyszom. Także jak widzicie, w przeciwieństwie do
Dead by Daylight, gdzie oprawca musi tego uciekiniera uderzyć przynajmniej 2 razy, to tutaj oni permanentnie, że tak powiem, giną, na szybko. Ale no, na szczęście... Is O, anyone there? ona This próbuje is tutaj... not a prank. We need your help. Jason is killing us. We need your help. Wezwała pomoc przed radiostację, znaczy nie wiemy, czy jej to pomoże. Chyba nie, raczej wątpię. No i zobaczmy, oni chyba dalej na policję czekają. Ja niestety nie widzę tego, co oni widzą. W sensie nie widzę na przykład, czy... o, to ja. Na co oni czekają. No i zobaczmy, jak im pójdzie w każdym razie. Ten tu ma szczelbę. Oczywiście Jasona w tej grze nie da się zabić. Można go uszkodzić bardziej lub mniej i przez to bardziej lub mniej go spowolnić. Ale niestety zabić nie. Nawet jak się ma taką fajną szczelbę jak ten pan tutaj. Jadą policmajstry. To jest możliwość ucieczki. Czy oni będą uciekać? Powinni przynajmniej. O! Strzał padł. I widzicie, Jason leży na skrzyżowaniu, ale wstaje. A, temu pan... O, ta dwójka uciekła. Jeszcze ta pani tutaj z bardzo zgrabnym tyłkiem. Wszystkie panie w tej grze. Jason się może teleportować także może dopaść człowieka w naprawdę najmniej spodziewanym momencie. O! My niestety, jak patrzymy na Spectacie, to nie słyszymy tej muzyki, która ona słyszy w tym momencie. Czyli ten klimat tak jakby trochę siada. Może to poprawią do pełnej wersji, fajnie by było. No! No! Nie tym razem. Czyli no... Przynajmniej nie byłem jednym, co zginął. Jedynym w sensie. Także no... You've done your job well. Sus. And Mommy is pleased. Come home, sweet. Gorzka puenta. Że Jason jest gejem. Dlaczego? I died. No i moi drodzy, tak to wygląda. W tej becie mamy oczywiście jedną mapę. Mam nadzieję, że w pełnej będzie więcej niż jedna mapa. Znaczy no, domyślam się, że będzie, ale wiecie, różnie to bywa. Także spoko by było. I żeby poprawili wszystkie te błędy, a naprawdę będzie bardzo przyjemnie. Mamy tutaj oczywiście, tutaj mamy takie postacie. Tu mamy które zablokowane. Mamy też, panowie, niestety tego się nie da wyciszyć permanentnie, to się za moment samo robi. Mamy 3 Jasonów do wyboru. Nie wiem, czy będzie więcej w pełnej, być może. Każdy ma inne siły, że tak powiem. I tak zwane grab kills, czyli tak jakby perki. Nie grałem jeszcze zabójcą. Jak będę grał, to wam na pewno pokażę. Także gra jest co najmniej ciekawa. Czekam na pełną wersję i zobaczymy. Będę nagrywał dalej, a nuż coś fajnego się wydarzy. Także dzięki za uwagę, tyle. Zostawcie łapę, wpadajcie na Facebooki, G2A i wszystko inne. Tyle, pa pa.